Yo, what's up, mga kaputot? Yana nga inadlaw kay mauran salin, mga kababayen-an. Charot la. Balita ko, diri ini magsusugad kun diri mga babaye makilalaki. Psst, oy, parayaw. Didi nga ini nga lugar, San Roque, Buri. Ginbabaha na kami didi. Mas maupay ko nga din baha kay tsokolate. Grasa ig kape. By the way, maupay nga didi ko marigo kay mahagkot. Bisan waray ka kahangkop. Hala, ano ito? Balita ko, ha ungod la dida, himamit nagbibidyo kay makarigo ako. Kay waray na ko karigo pira na ka semana. Ta, nagrap. Balita ko kun kay ano naisugad ini. Tikang ibayaay ako niya ha ere. Hala, ano ito? Sa mga napakiana ngada kun maupay ba ko marigo ngadi ha amon barangay. Oo, maupay ngadi. Mga tawo lang diri nangangarigo. Charot la. Balita ko, nanghihinayang la ako. Hala, nanghihinayang, nanghihinayang. Idi ngay-an nga pinaka-espesyal namon nga barangay, idi-demolish na ngay-an ini. Kay ito nga tubig, tikang ito ha igbaw, bibinuldos kasi ngadto. Maupay gad adungin nga barangay basta diri nauran. Hiya kasi. Tigdayaw mundang. Hoy, ano ito? Sa mga napakiana ngay-an ngada kun san-o an patron namon. August 15, 16. Kun makadi ngani kamo ha balay, pagdara gad la kamo putsak. Kay naka-tiles amon atop. Pero balita ko, bakit kaya sugad ini? Ako la magkapitan, tanod gud ako. Pero balita ko, sugad ngani nga kakusog nga uran. Damo ini ginpapambayaan. Sugad man la ha akon, nga gingugutom. Waray pa kumaon. Hala, hinatoy. By the way, buwas ngay-an an aga, may libre nga paturi. Mapaturi kami ak umangkon. Para dagdag gwapo gihapon. Pero ako, di ak natuod, kay bisan diri pa ako turi, gwapo naman daan. Ta, nagrap. Nasiring hira, masakit kuno dagom. Di ngay sinasakitan an pado. Kay bisan ngani dagom, gintiturin inulang. Kay ano ngani ngadto kita turi-turi? Ngani nga di man kita nagbabaraho. Este, nagbabaraha. It mga nanaagi, bisan diri na hira maglakat, pwede na hira magbaluto. Kay taob man. Bisan daw hira maglangoy-langoy. Pero niyan la, mangangawil ako. Tas ibababaw ko tinuon. Kaya tara na, pangarigo kita. Ano pa it iyo ginhuhulat? Susunduon ta pa kamo. Pamaglakat daw kamo. Ba man na puro patron, diri naman siringon, labi na akon pangaon. Nag-uuna-una pa gud. Tara, pangarigo kita para fresh it mga lawas. Sugad man nga babaye nga makilalaki. Malatob-latob. Ngan didi na magtatapos. Salamat ha pagkita. Ubas na gad, par.